isegi kui keegi ei tea, milline lõvi välja näeb, siis on see pilt pandud. Tere tulemast vaatame meie kambereisi, kolmandates jäljures ka viimast videot. Kui sa ei ole teisi osasid ennud, siis alusta kindlasti esimesest. Praegu aga lähme edasi sealt, kuhu me eelmises osas pooleli jäime. Elema kui hiljaks jääma. Jumal, täna hommikul liigume meie kambest välja naaberiigis Senegali. Ja selleks on meil vaja liikuda praami peale ja see on praami järjekord. Kui portugaalased maabusid 16. sajandil Senegali, ütlesid kohalikud kalamehed esimese asjana sunugaal, mis tähendab, need on meie paadid. Kuna koloniseerijad ei saanud midagi aru, nimetasid nad selle maa Senegaliks. Peale keele, mida enamik eurooplaseid ei mõista, on Aafrikas ka hulk tavasid, mis on meile võõrad. Näiteks suuremas asju kannavad kohalikud peas. Isegi kui nende kohvritel on rattatal, eelisatakse rasked pagasid ikkagi kanda peas. Tallink jaki märkamine oli päris suur üllatus ja tõenäoliselt on tegemist annetusega. Nimelt eriti nooremad kohalikud tahavad väga riietuda eurooppalikult ja seega on igasugused välismaised riided väga moes. Aga nagu igasuguse reisimisega või no minu puhul ükskõik millise liikumisega, läheb mul kõht väga kiiresti, väga tühjaks. Ja tuleme hommikuse ehkki sööma. That's the local place. We have the local bread. And... Yeah, tapalapa. Yeah, very good. Oh, ma võtsin meile kummagile pool tapalapat, kolme munaga ja kaks kohvi. Aga mulle võtsid selle või? Aga ma ei tahtnud. Ma võtsin endale terve tapalapa kuue munaga ja kaks kohvi meile mõlemale. Suhkruga laustav kohv. Pole hullu. Ma võtsin endale terve tapalapa kuue munaga ja kaks kohvi pluss raieliha. Söömine toimub ka siis niimoodi. Grillitud liha, mis on täna hommikul üle keedetud ja niimoodi müüakse seda. See on naljakas kõra, ma ei enda ka. Ma tean. Pean oma saiale oma aguselt, et kärbselt söövad ära selle hommikul. Kus sulle tänane hommikul see koht meeldib? Ma ei tea, väga aus. Nii, hommikuseek on seedud, kokku läks 100 kohalikku, tegemist on veel sadama lähedal asuva kohaga, ma arvan, väga hea ilm. Me täna küll aga meie autojuhi perele ja me viime talle ühe suure riisikotti, sest et see on selline tore asi, mida me saame teha. Kaua sa söödud saab? 50 kilost riisist piisab siis suurele perele umbes 8 nädalaks. Ah, suur perekambi mõistes on umbes 27 last. Väga praise, jah? Aga enne seda, kui me kaugesse külla lähme ja kohalike majasid ka seest näeme, otsustasime me ära käia safari. Tere tulemast Aafrika! Mida sul pakkuda on meile? Me jõudma lähedale. Tegelikult me ei tulnud siia mitte kaelkirjakult vaatama, vaid me tulime roometit kaelkirjakult näitama. Sellist looma ei ole mõjal näha. Tulge tagasi! Just roomet jõudis ju! Kaelkirjak on nüüd nähtud. Hakkame edasi liikuma. Meil on veel mõningad loomad, mida on näinud ei ole. Milline on tavaline maade avastaja asend? Milline on õige maade avastaja asend? Pööratakse ohutusele suurt rõhku, et isegi kui keegi ei tea, milline lõvi välja näeb, siis on see pilt pandud. Be happy! See on üks tüüp, kellega tasub häid suhteid hoida, sest peale selle, et on 3 meetrit pikk, on tema igapäevane töö lõvide taltsutamine. Don't worry, be happy! Look at the lines! Kuna isegi jalgratas on kambes väärt palju raha, veeretavad lapsed selle asemel rehve. Veel mängivad nad kanistrite või rottidega. Kusjuures turul maksab üks rott 100 kohalikku, mille saab juba korraliku hommikusöögi osta. Ja vaatamata sellele, kas nad tunduvad teile kurvad? Nüüd me oleme kohaliku maie siis sisse. Peale riisi võtsime me kaasa ka vihikuid ja pliiatseid, millest on külades eriti suur puudus.
Mina näiteks läksin kurbusega 1. septembrile vastu, kui ma koolivihikud pidin ostma hakkama, aga näha sellist asja, kuidas lapsed lähevad lihtsalt koolivihikute peale hulluks tühjad väikesed õhukesed vihikud. See paneb mõtlema natuke. Külas on sõna laiali, mis läinud, nii et nüüd tuleb aina rohkem. Aga nii, hakkame minema. Thank you so much. Läheb suht kiireks, nii et ma ei tea, kas me muidugi jõuame nüüd täpselt kiireks praamile. Õnneks siin on üks plaan B ka, mitte liikuda praamiga. Come so, no. Just like this. Like. Okay. See, like this. Hold on. Vaid paadiga. See on päästevestide kott, mis oli otse mu ees. Need on mõtlesin, et ma ei hakka päästevestid selga panema. Kui mingi probleem tegiks, ma saan nii kunni võtta selle. Nagu ma näen, siis umbes kolmandikul inimestest on vestid seljas ja rohkem ei jätkunud. Kui kohalikult panevad vestid selga, siis ilmselgelt tegu mitte turvalise asjaga. Ma tassin ise tulla, aga põhimõtteliselt siin liigutakse niimoodi. Oma viimasel õhtul tahtsin ma veel kiire treeni teha. Kus juures ma arvan, et see on üleüldse mul lemmik jõusaal, kus ma seni treeninud olen. Aga enne treeni on vaja kahte asja, motivatsiooni ja soojendust. Motivatsiooniks viidi meid kohaliku televiisori ruumi. Kuna televiisor on mõne pere jaoks liiga kallis, siis käiakse just seal nautimas nii sporti, filme kui ka kitsede iluvõistluseid. Ja soojenduseks kerge kulli mängimine. Ei see on kõige esita. Kardi on tehtud. Tada näitab meile, milline kohari kiusaeg välja. See reis õpetas mulle kahte asja. Kui keegi püüab meie pealt kasu lõigata, siis reeglina oleme me automaatselt negatiivselt meelestatud, mõistmata, miks teine inimene nii käitub. Ja see on arusaadav, aga meil on võimalus proovida neid ka mõista. Ja meie näitel sai sellest üks reisi toredamaid kogemusi. Teiseks nägin ma seda, kuidas vaatamata vaesusele olid kohalikud inimesed palju õnnelikumad kui meie. Meile just kui tunduks, et järgmine asi, mille saame, teeb meid õnnelikuks, aga tegelikult see nii ei ole. Vahet ei ole, kas siin õhtus juba rott või viinerid. Tee lihtsalt seda, mis sulle meeldib ja veeda kvaliteet aega lähedastega.